andiamo avanti è la prima volta che filmo la spiaggia dal mare oh no mi bagni non far così che mi bagni questo io voglio andare avanti beh vai dove vuoi eh dove vado che non passo e poi da solo io non ci vado ma dai vai ancora più avanti vai proprio va no mi agghiaccio non mi toccare che mi bagni guarda che bel culino niente ti ho filmato il sederino